Ya, ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ cikɛ ni käp kɛn Ja̱a̱ŋ, kɛn Mathiji̱n cuk nɛy naŋ. Mi cikɛ nɛy naŋ lɔ nɔ cu nɛy, mi nɛy cuɔp kä jɛn day thɔk kat ɛnan kɛ cal ŋu. Ya. Mi nɛy bɛth ɛ guɛc cam nɛn, ci nɛy ŋa̱t, ci nɛy yier, ci nɛy guɛc cuec. Ji̱ day kä mɛndan. Dɔ̱ŋ te ram mi tekɛ picture in mind. Gua̱th ɛmɔ cu kɛn mi cɔl i̱ Wil Wil cu kɛn a lɛl. Wil Wil la kɛn a lɛl. Mɛn tɛn. Cukɛ Wil Wil, Wil Wil, Wil Wil. Min ci kɛn Wil Wil, min ci kɛn a lɛl. Lon ɔ cu kɛn i̱ duäc. Latdä ni ciaŋdiɛn kɛn decni SPLA. Ɣöö kɛn cikɛ dec ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, ti lɛ kɛ dignity in nature. Gua̱th ɛmɔ min cikɛ nɛy duäc. Cu gat mi ti thi̱n cu tɛth. Min cɛ tɛth inɛnɛ cu ciötdɛ. Ciöt cam ni mɔ. Cu guɔ̱pdɛ cu rɔ ŋaŋ. Ala muɔl cam ni mɔ. Cu guɔ̱pdɛ cu rɔɔdɛ ŋaŋ. Pɛn piny. Awa. Kä ca wi̱cdɛ yɔ̱t, yɛ lo̱ny yɛ riɛm. Guɔ̱m ca wä gar mi jiɛŋ tɛth, gar can nyieny kä. Gua̱a̱th mɛ cuɛ thil ram mi tuɔɔk, jɛn na gi̱i̱t gi̱i̱t, ɛ. Kä thil ram mi tuɔɔk ɣöö nɛnɛ bɛ nyieny kɛ na. Gua̱a̱th mɛ cu, kɛ kɛn jälkɛ thilɛ kɛ mac. Mathiji̱n tin pure Mathiji̱n i̱ pa̱ny. Thilɛ kɛ biɛynikiɛn yiël nɛnɛ ti cuɔr cuɔr, thilɛ kɔn la, thilɛ kɛ banthaloni bä. Cukɛ nɛy naŋ. Cukɛ nɛy naŋ, min cikɛ nɛy naŋ. Lon ɔ cu nɛy cop kä, cu nɛy cop kä mathkärɛ diɛn. Mi tekä kä thɔk kat in kuandan. Mathkärɛ diɛn ca piny ni mɛ ca moc kɛ, ca tɛth kɛ kui̱. Ba dɛrɛ tëëkɛ kɔat mi di̱i̱t. Bieyni kɔ tekɛ kɛ. Ɛn gua̱th ɔ min ci nɛy cop. Ni cua ni duac in jiɛ kui̱ni tɔ̱tɔ̱ni rɛc ɔ, ni wä rɛc. Piny de nɔmɔ, piny de dɛrɛ gɔaa ŋuanɛ. But gek te ca rɛc kɛ kui̱ leny na cuŋ. Gua̱th mɔ, cu nɛy ku but thi̱n. Nɛy ku te thi̱n gua̱a̱th. Nööŋ nɛy nikɛ run waŋ, nikɛ thaa, diɛ thaa 9. Na ku te thi̱n, mi pɛn kä thaa 10. Thaa 11. Cakɛ la ka jiök gua̱a̱mɔ, bakɛ jiök nööŋ nɛy pi̱w. Bi kɛn wä, okay. Ba pi̱w ti tɔt nɛ bakɛ nööŋ. Ba yi jiök luɔtdu, ba yi jiök luɔtdu, bi luɔtdu bi nyoth rɛy nath. Luɔtdu mi luɔt mi jiɛɛk, ba yi jiök ci math pi̱w, lony rɛc. Ɣöö guic kini ɣöö la guic kini ɣöö dɔ̱ŋ di rɔ ben kuɔt, di rɔ ben yuɔt, di rɔ bar. Ba yi jiök lony rɛc. And then bi lony rɛc. Bi ram mi te luɔt mi gɔaa bi math pi̱w. Ca cual da̱ŋ diɔ̱k, ca kɛ nööŋ cual bɛɛl. Kɛ nööŋ, ca kɛ nööŋ gua̱th mɔ, ɛn ɛ jɛ ram min ci tekɛ puɔr inath, la kɛn a go̱o̱r bi kɛn a duac, kɛn a cɔl. Yɔ mi ɛn a bakä kɛ, ɛn a wä dɔɔp bi kɛn bi lɔc nä, kɛ wä kuɛy alɔŋ, dɛr kan ni diaal ikɔn. Bi kɛn a ben nyɔk a duac, mi ca duac kɛn lon wä ba riŋ lɛ nath. Ɛn a mɛn min ci nɛ cop kä maskara. Gua̱th mi nɛ cop kä maskara, so nɛ wä jiɛ kal kɔn diaal. Cu kɛn system diɛn ma ku lɛl la wä mi ci kɛn pi̱w nööŋ pi̱w ti tɔt. Ti nööŋ ɛ jɛrkan. Kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci jɛrkan ni jɛrkan thilɛ jɛ luɔt. Jɛrkan cäŋ ɛ yɛn jɛrkan di̱i̱t bä. Mi ca jiäk ni jɛ mɛn ni diaal thilɛ kɛ luɔt. Ɛnɔ, ba yuɔrɛ kɛ, ba kɛ yuɔrɛ yiër, bikɛ pi̱w ti kɔ̱kiɛn, ba raan ni nyɔk ɛ jiäk, ba raan ti thi̱n. Lɛ kɛn ɛ jiäny bä pi̱w diɛ, lɛ kɛn ti nɛ 1 hour, wi̱i̱ nath ruëëc. Gua̱th mi luɔ̱n ni min ci ŋut tëëdi cua ŋa̱t cua cual da̱ŋ diɔ̱k cu kɛn kɛ nööŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Min ca cual da̱ŋ diɔ̱k nööŋ ku kɛ nɛy lɛŋ kɛn lar ɣöö ni, talata ma jurus, bi ka beni. Ci ca kɛ ci nɛy kɛ order kä Bonga bikɛ ben bikɛ yɛ bä naŋ. Bia wä dee yɛ. Kɛn yɛ nɛy tin mut pa jiɛ rin diaal. Ku nɛ lɛŋ inɔ. Min ci piny na ku buut, pany nath ku bɛc, ni wun na ji̱ kui̱ni. La kɛn a bä, cikɛ rɔ̱diɛn kual piny, kɛn gaat ni no̱o̱ŋ nɛ bä dɔ̱ŋ cikɛ rɔ la wä cak nyiŋkiɛn. A gua̱th mɔ mɛn min ci pɛn kä thaa, min ci pɛn kä thaa 2, cu tɛ gar kɛl mi bumbum mi cu kɔt. Min te kɔt, te kɔt, te kɔt, te kɔt. Cu Kuoth a wä luäk. Cu rɔɔdɛ wä yuɔr piny kui̱ ni kui̱ kal. Ca wä gaa cuan raandan cuan jɛ lar. Ca wä na biɛt. Kɛ wä dee cunu. Cu kɛn ruac kɛ ruac kɛ thok diɛn kɛ thok ja̱a̱n kɛ thok jalap mi. Ca wä ŋa̱t ca wä Michael Mafi. Kɛn ruac kɛ ruac kɛn wä nɛnɛ thilɛ riɛk. There's no problem. Ɛn gua̱a̱th mɔ mɛn min ci min ɛ kɔn ni gui̱c nɛy ni gua̱a̱th tɔr ni. Cu gat rɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk. Kut cu wä pɛn ni kui̱ kal. Kɛnɛ gɔaa mi wä na wä puɔ̱t thar jiaath. Thar jiaath ni kun a lɔ puɔ̱t thi̱n. Puɔ̱t nɛɛni ti ŋuan ce̱tkɛ mi ca yuɔr nɛy buɔ̱m. Tuup. Mi kun a wä riŋ. Kun ɛ lɔ wä wi̱i̱ yiër kun ɛ yiër yi teŋdan kun ɛ lɔ buɔ̱n. Wä dee gɔaa ni. Cu töl kɔra kɔn ilɛ duac, kɔn ilɛ duac, kɔn ilɛ duac. I̱ kukɛ nɛ stop cikɛ na dee lo̱ŋ na wä ka̱ny ni yiër. Lat ni ciaŋ ɛ dan ni ciaŋ kɛ na kä yi täŋ wan kɛn dee ni SPLA di kukɛ kɔn lɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ today. Ɛ ciaŋ i̱ jiɛ kä muɔt kɛ wä nath kɛn. Gua̱th mɛn min ci nɛ wä ka̱ny ni yiër. Mi nɛ ka̱ny yiër luɔt ni kɛ history ni ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Min kun ilɛ ŋa̱cni nɛy ti kɔn te kɔra. Cu tëkɛ mi cu to̱l yiër kä jɛn kui̱ bek in kui̱c Malual mi. Malual bär. Cu nɛy kulɛ ŋak dɛr yiër den ku rɔ dɛr yiër. Kɔn gat ciek ciek ɛ teni ɛ kɔn kɔn nɛy ɛ ket thilɛ cap. Ɛ kɔn lɛl nɛy ŋu thilɛ cap mɛn min cuɛ nɛy däk. Cu gat in bar bar kɛn gat buɔ̱m buɔ̱m cikɔ cu kɛn ɛ ŋuɔk kui̱c. Cu kɛn yɔt wä kööl kui̱c mi cu kɛn lɛny. Wa kɔn gat tian cuan ni ŋak dɛr yiër cɛl mɛ kɔn thiec. La kap ni ŋuäk ti ba wi̱cdɛ lɛ cuɔt piny. Lɛl ni lɛ lät ala wä muac kɛ ji̱. Yɔ bi ŋuɔ̱ɔ̱p da̱ŋ däk bikɛ lɛ lɛl. Mɛni wee ba yilɛ päl, kä ba yilɛ pat. Mɛn ca nɛy luɔ̱k jɔk. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ca kɛn kɛ kɛp in dɛɛr ɛmɔni ti ci kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ kɛ kap. Kua nɛy luɔ̱c ni kɛ maskar. Nɛy duäc. Yat, yat. Luaŋ pek ti gua̱c ci nyuuth thi̱n puɔ̱nydu. Mɛn min ci nɛy ben, min ci nɛy cop. Ca nɛy, ca gat in kuäär ca cɔl. Ca jiök ci nɛy ti cuɔp ku dhiec, nɛy kɛ nööŋ. Gua̱a̱th min cɛ ben, cɛ nɛy jiök ŋu bar yɛn kɔcam. Ci nɛy kɛ jiök kɔn kui̱ny nɛy ban nɛy rɔ jɛ. Ɣöö kɔn gaat tiani. Duundɛ min ci nɛy naan nɛy riɛk na nɛy yur yɛn kɔɔr yɛn. Kɛ kui̱ny nɛy mɔr ban naar kɔcam. Kɛn wee ɛ. Lat jɛ, lat jɛ. Ɛ kalam de kadhab. Kɛn i̱ jiök lat yɛn ɛ kac, lat ɛ thuɔ̱k. Kalam agiga. Kɛn i̱ jiök lat ɛ thuɔ̱k, nɛy kɛ jiök thilɛ mi ŋäcnɛ gɔl, ŋäcnɛ ni ɣöö mi da̱a̱n in a rɔ̱diɛn ba nɛy rɔ cu bar. Ni kɔn bä kɔn dɔ̱ ti mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Ti gat mi thi̱n mi liŋ thok Nuɛɛri. A wi̱cda yuth thi̱n. Bɛ yilɛ yɔt. Gua̱th mɛ mɛni min cɛ ci kuäär cɛ ŋua̱a̱ŋ. Min cɛ nɛy guic inɛ kɔn dhɔl tiani gar kɛl jɛn bärä mi bärä kä ciw rɛyda. Cɛ nɛy jiök ɛn tɛmɛ cɛ nɛy jiök yɛn ŋäc yɛn dho̱rkun. Nɛy wä ŋäc nɛy dee nɛy kɛ ŋa̱c mi cakɔ rɛy wec. Kɛn wä kɛ kä luɔtkun dee yɛn ŋic. Nɛy wä dee nɛy luɔt ŋic. Nɛy wä, nɛy wä cua rɔ, cua luɔt cua ka̱n gar mi luɔt ka̱n. Nɛy wä dee wec, nɛy wä rɛy yi täŋ. Ram wä dhɔriɛn, ram wä dhɔriɛn. Pua̱nykɔ ti ran kɛ 2 days, pua̱ny nath ci kɛn col. Pua̱ny kɛ pak kɛ duec. Ɣän ɣöö nɔmɔ cuɛ nyuɔth ɣöö ni kum a piɛli ɛ kum mi bec bec. Kum mi thil luth kɛ raan. Ma bi kɔp dhols. Ɛ kum mi jiɛk, kum mi thil luth kɛ raan. Gua̱a̱th mi lon ɣöö cua kɛl. Again cua nɛy bi nyɔk jiäk, thok duëël ti nɛy nyuur kɛ wi̱i̱ jiath in la tet kɛ ciök nɛnɛ nɛy nyuur wi̱i̱dɛ. Kä mi cɔal i̱ Palaŋ. Cua nɛy gar mi jäl kɛ ja̱l lɛt i̱ ci jäl kɛ ja̱l ɛ bä kɛ macdɛ. Cua nɛy ben tuac baŋ. Ni jiök i̱ ŋa̱t i̱ gum yala. Ni jiök wä nɛy ni, ni jiök wanɛ, wanɛ kui̱ in dɛy kɛ. Min cɛ ben, min ci nɛy ka̱a̱c raar cuɛ nɛy ben jek. Cu nɛy ben jek gat kɔ̱kiɛn. Cɛ nɛy jiök yalä. Cia ŋuan. Cu nɛy bi nyuur, cu nɛy jiök nyuɔrä tëëkɛ kuɔth cual inɛnɛ cual i̱ bɛɛl. Cɛ nɛy jiök nyuɔrä thi̱n. Nɛy nyuur thi̱n. Guamɛ cu gat kɔ̱kiɛn wi̱i̱ ɣöö nyɔk rul in. Cu ben pɛn puɔ̱ny na cu nɛy duäc, cu nɛy duäc. Min jɛ thuɔ̱k kɛ duäcda cu nɛy jiök wiaa. Wiaa. Kum yalä. Amshi, amshi. Cu nɛy rɔɔdɛ bar, nɛy jiɛn, nɛy luny cäŋ. Lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. La ɣöö ci nɛy wä wa̱a̱ karɛ kac mi tɛɛri kä. Ŋuani ɣöö dee na wä dee kɛ jɛn dee na duac kɛ jɛm. Bɛ na kulɛ naŋni. Ni jiök gua̱a̱mɛ ti yɛn tin ala ɣöö kɛ yɛn student, ci nɛy wä kɔn student, kɔn dhol duɔl gɔ̱r. Dhol duɔl gɔ̱r bɛ tɛc cu nɛy ak. Gua̱a̱mɛ ni mëë cɛ nɛy lony. So nɔmɔ cua kɛl, humiliation kɛl, humiliation in dɔ̱diɛn. Cua wä jek thok yiëër kɛn dec ni Australia. Ɛ jɛn during yi̱täŋ kɛ 1989 tɔ̱tɔ̱n. A wä kä early 90s. Kɛ 90 jɛ ni däk kɛ yi̱täŋ. Gua̱a̱mɛ mëë ca nɛy wä jek thok yiëër. Tëëkɛ punishment mi ci kɛn jek ni. Ala ɣöö nɛnɛ la cukran ram mi tëëkɛ mi jiɛɛŋ bi ci la̱t ba cuk ba kä pua̱t min ma̱a̱ri. Lo̱n mëë ca garmɛ ca cuk ca pua̱t min ma̱a̱ri. Mëë ca introduce an punishment nɔmɔ. Very gruesome and inhumane. Ca garmɛ ca cuk a pua̱t min ma̱a̱ri. A wi̱cdɛ muɔc a ɣa̱c mi di̱i̱t kapɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ cua ben jek ɛn kɛ dee thok yiër. Kä jɛn bɛth ɛn gua̱ndan. Ka wä mɛk ni a dee nath. A jiök bi ŋa̱t bi lɛ cäk jiök ɛn kuac ka̱n mɛ. Ca jiök bi riɛy mɔ bi naŋ kui̱c. Ca jiök riɛy mɔ bi naŋ kui̱c kä ci yiër cɛ mak ɛlɔ̱ŋ. Riɛy mɔ bi naŋ kui̱c kä garɛ mɔ ji̱n ci nɛn ɔ. Condition lo̱n ɔ cök ɔ cak puɔ̱n ma̱a̱ri. Kɛ cual ɛmɔ lo̱n ɔ nöŋ jɛ di̱cni. Bɛ kap ben nöŋ di̱cni. Mi wi̱i̱ wä jakä wee lɔk wa lɔk yiër. Lo̱n ɔ ti kɛ riɛk ba inäk. Yiër cɛ mak lɔŋ tui̱t tui̱t. Gua̱a̱th mɛn min cä jiök ɛn kuac a gir. Nɛy ti thi̱n mɛn min cɛ duäc ɛ ŋuc yɔ̱t. Cä jiök ɛn kuac a gir can bi gɛɛr kɛ ɣöö riɛy mɔ mi wee wä yak kä riɛy dëëcni. Kiɛ riɛy ram mi dɔ̱diɛn mɛ kuacä lo̱n ɣöö bä tɛ biɛn ram mi bä tekɛ riɛk. Lo̱n ɣöö I don't have anything to pay back. Cɛ jiök bi ji̱ gɛɛr. Mɛn mëë ci gat nɛɛr mi thi̱n cɛ jiök gɛɛr. Yɔ bi nɛ ya luäk. Ba ya luäk cɛ wä kɛ cua wä rɛy ria̱a̱. For the first time. Cua riey in daan cua gɛr. Ji̱ lony kɛ lony yi täŋ na. Cua gɛr puc cu Kuoth a luäk la jiök kɛ käp pi̱w käp kɛ cuec, käp kɛ cuecdu. Ba lɛl cuecdɛ. Bi gar mɔ jiök nɛ ɛŋa ruac. Inta kalam bita munu? Inta kalam munu? Cɛ jiök thil ram mi ruac lɔn ɣän kɛ ruaadä. Yɔ ba jiök pi̱w la ca jiök kui̱c in wä luny thi̱n. Jɛn bia kɛ bi lɔ̱ŋ kɛ bɛ thurbil bɛ wä lɔkä jɛ. Ɛnɔ ba jiök lɛlɛ cuecdu lɛl kä pi̱w ɛlɔ̱ŋ. Bakɛ lɛl ba jiök nyɔk ɛ lɛl kä camdä mɛn min ci Kuɔth ɛ lɔk. Cu riɛc cu cop kui̱ yiëër. Mi riɛc cop kui̱ yiëër cu gat mɛ yuɔ ka̱ny raan gat ɛ diec. Ɛnɔ cu wum riac cu käp. Cu riɛk ku duɔth kä gat in ca cok ɛ min ca cok ɛ pua̱t min ma̱a̱ri. Kɛ la wee kä ŋa̱t kä waŋ pom kä cɛt cɛt la wee kap ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ca̱a̱t. La wi̱i̱ diaw ya pɛn ni yiëë kä jiök jiök ci wi̱i̱ pɛn yiëër walɛ jɛ riɛkdu. Kuamɛ ca wi̱i̱ ria̱a̱cdɛ.